Obono puila Mithun Debbarma mungwi Tripura hasteni khoroksa Tiprasa 18 Rubaru Mister India ni Top 20 contest o kwplai wngkha. Obo hai kheno Charming Smile Subtitle Award mankha Tripura hasteni Mithun Debbarma. Cha salo hasteo phaiwi sokpai kheno khumtrang kanrwui bono lamjak soklaikha bini buma bupha tei takhuk bukhuk songno khobwi borokni amchaini joto lukurok. Taklaino puila Tripura hasteni khoroksa Tiprasa contestant Rubaru Mister India ni batailaimungo contest khlainani bagwi participate khlaimani. Phiyaba top 20 ni voting o kwplai wngwi manya phano top 20 ni 18 champion wngnairokni bisingo khoroksa wngkha Mithun Debbarma. Obono puila Mithun Debbarma mungwi Tripura hasteni khoroksa Tiprasa 18 Rubaru Mister India ni top 20 contest o kwplai wngkha. Obo hai kheno Charming Smile Subtitle Award mankha Tripura hasteni Mithun Debbarma. Cha salo hasteo phai sokpai kheno khumtrang kanrwui bono lamjak soklaikha bini buma bupha tei takhuk bukhuk songno khobwi borokni amchaini joto lukurok. Khatungmung tongmani hai khe 18 Rubaru Mister India ni top 20 contest o kwplai wngwi nogo kiphilwi sokphaimani bagwi belai kha tongthokjak laikha bini buma bupha song tei bini jaiti masarok. Do, yapha khorok bai di, yapha khorok bai di do. Yapha khorok bai di do. Yang tuk sini. Puilano media rokno bo belai hambai. Tei ani Rubaru Mister India mani simi ang belai khe belai tongthokjak. Agi chwrai bwsa phuru simi nwng bono lob khna, tabuk tamni lob agi bai tabuk? Agi bo chakrwngni lob bo, tabuk bo chakrwngni lob ta. Bahai mani phai, bahai ma tongmani abono? Khub tongthokha, khub khusi wngkha. Mane nwng agi busukno naithok hwn tongo, dakha duniya naithok hwn samangkha? Duniya naithok hwn samangkha tabuk. Nini busuk to tabuk kwtal khai sokat man phaikha, Tiprasa rok haste ni mung kwchwng phaikha, nwng tabuk bono tamo charwnai special khai? Ang de, ang bo je thokno ta sinai je bo tamo thokjakha. Abo charwnai ta. Nwng je saimanma swk, bo tamo swk thokjakho? Bo ta? Abo bangwi thokjakho. Hwnkhe nwng tini aboni bagwi char sinai bono? Agi to nwng bono chwrai phuru, chwrai phuru to nini khuri rogo bam kha, nwng bono bamwi tongkha, hwnkhe tini khe nwng bono tamo khlainai? Tini khe bono specially nwng bamnani bwkha rwkha to. Bini ama posting tongo, sogwi phuru ang bono twi. Na, na, specially nwng bono tini bamnani bwkha rwkha to. Bamnai kha. Ani bwsa Mithun. Bwswk rok bo kaka tini? Abo iko 26 pass choli tongo. Buphuru simi bo o je o line o mane je Mister Rubaru ni championship o thangmani? Bo to bo 2000 o ayang o bini engineering course pai phaimani pore. Aphuru tei kheno bo gym bising bising borok practice khai tongo. Bahai ma tongkha bo je tabuk omo hai khe aswk Tripura no chikonsa state no represent khlai kaham bwthai man phaikha bo. Asole puila to chwng aswk saimaya, o Mister Rubaru tamo jinis, oro to chini bubagra ADC, bini Rajbari o interview na phuru aphuru khai saima kha ta, mane Mister Rubaru. Bo final o kakha. Rubaru Mister India bo final o kakha. Hingkai bo 29 tarik flight tongmani abo cancel wngwi 30 tarik thangkha ta, 5 tarik final. Hingkai chwng bo thangphuru agugwi rohorkha airport jora. Aphuru to aswk bini result tamo nai chwng saimaya. Hingkai jodi amtwi rok result wngnani saimaka to nok media chwngno chwng jotono ringwini bono wngkha mukhai rohorma khamung. Jak, last of the 5 tarik o 12:30 ni pore khobor rohorkha je bo winner wngkha Rubaru Mister India ni. Hingkai kaham ma tongkha, ekdom tongthok, tongthok jakha ta chini. Tabuk je bo championship wngwi tongmani, aboni bisingo bo je omo hai samung tang tongphuru, tamo tamo chubachu ma khlaikha nwng je guardian wngwi? Asole bo to dui bela gym o thango, phungo waisa, sarigo waisa. Aphuru chamani hingkai pura spice chara ta, kunu mosla, thok, kunu bo chaya. Hingkai bini pura boil wngkha mamang ta mangsa rok chaphano. Chwng waisa uisu khaijago, ga bono aswk Chwngno special to khaiya. Bini chamung no bono maximum songwi yakunwi chao. Hwnkhe o bo saka hwnkhe chwng pai ri phaio. Karon chwngbo, bini ama bo health department, ang bo health department to, hwnkhe shifting duty bini ama khe to. O bo kwchar kha hwnkhe chwng bini chamung rok, morok khai pai twi phai ta. Tabuk je obo hai je samung tangmani bini chwraini simi bini ekta hobby. Bobo hai chwraini simi bini muchungmani tong. Mwsamung rwchapmung bo amtwi bisi sok tongkha. Rwchapnani mwsanani khe bo to emne to o koyekta wngkha omorok khaijak, film rok, omorok short film rok omorok khaikha. Hwnkhe emne khe to bo mwsanani gan rok omorok emne sokno. Hwnkhe bwsa ba bini hobby se amtwi wngwi tongo hwnkhe. Hwnkhe emne bini engineering complete wngwi phaima pore je muchungmani khai tong. Haini chwng bo aswk. Hai, Mithun ni tamo khlai? Ani busu. Nini busu? Ani bwsajwk kwcharni bwsa. Hwnkhe tabuk je bo to Mister India ni champion wngmani. Nwng jora bono lamsona bagwi de phai? Lamsona bagwi phaio. Bo agi rogo bahai, bo bahai bwswk hamjakmani tong o samung rok? Bo agi chwraini simi no, bo belai khe o samung rokno hamjago. Mani mwsataini rogo hamjago. Hwnkhe omtwi borok wngnani bagwi bo khub sok tongo ta. Hwnkhe aboni, tabuk khe aboni bagwi no je bini je bo asa khaimani abo puron wngkha, ang bo bini bagwi khub suriwi tongo. Bono jahate kaham kwrwng khe abo hai khe success wng phainani bagwi ang surimang tongo ta. Surimang tongo. Ang kwchar majra rok khe nwng bai kok da saka, nwng kok da ma saka bo bai? Saka, saka. Tamo rok hinwi sa, nwng khe bono tamo rok wish khai kha? Ang de, hwnkhe ang swngta, ang to bono chaklong hinwi da. Hwnkhe chaklong tabuk nwng le bahai bo kaham da, hwnkhe nana khana rok final wngnai hinwi ang. Aswk jora twi ma sai da. Hwnkhe bini busy wngwi ang bai kok sai. Chwrai, bo chwrai tong phuru rogo. Bo bahai rok, nwng le busu, nini busu ba, nwng le busu hinkhe. Ang se bono busu. Ang se bamwi tori. Bo chwrai phuru chwrai kaham. Kaham chwrai. Khub kaham chwrai se bo. Bui bai walai kaijak kwrwi, kunu bini oko nesa rok kwrwi. Bo phiya omtwi rok, bo khub bini sok tongo chwrai simi no bo. Baling rok twi mwsa twrwngo, nok mwsai phunugo, abo hai rok ta no. Nwng khe tabuk bahai ma tongkha nini Ang khe khub tongthokjakha. Mangkha hamjakha. Norok hamjakya da media rok kha? Hamjago chwng. Borok agi khe borok pori. Norok no bo ham. Borok pori bo agi. Bo da, bo puila chwraio hwnkha khe chini nok gana o no gospel pori mani. Aboni pore hwnkha khe bono, aboni pore hwnkha khe tabuk Hindi school o twi khaikha. Hindi school ni pore hwnkha khe bo degree khaimani khe dera bono. Aro bo success. Tam line pori saida man nusu, tam line pori? Civil engineer. Civil engineer. Khan papa, papa ko kisu rigi. Boni bisingtwi nwng, bo bai khe nwng nini bwsa wngwi chwrai phangsa simi bono tini swk jora sok paimani, aswk kaisa kuchugo sok paikha. Bo bai nini uansukmung feeling? Belai kheno ang hamjak ani bwsa amtwi wngmani bagwi. Belai khe khatung khaja ma tongkha. Chwrai phangsani simi nwng bono, bomo hai wngthotok wngjak bini activities ba bini hobby no nugwi? Bo rwchapmung wngmung khe belai kheno bo sok tongo agini simi bano ta ani bwsa. Amtwi belai bo sok tong tai ko. Rwchapmani mwsamung amtwi bo bisi. Musuk jora tei nwng bono chubai ma kha, tei bwsak jora tabuk, tabuk sak jora. Tabuk sak jora tei bini songmung khe bono songsa chwngna se ano saya ano. Ang to thango phaio, service bo khai tongo hwnkhe ba, ang khe bono khaio, ama ang no khainai hinwi hwn tai ko. Nwng kosto wngkha ang no khaiya, bono khaisa o aswk bejal khaiya. O gym duibar thango, phaio thango, bono bini mangso bono paito phai, bono songwi bono kisa bejal khaiya. Ani bung de Rongini Debbarma. Kantilal Debbarma. Tabuk bwskangni salo bo to championship wng phaikha, aboni next tumungno taibo alaida abo hai achievement jagao thangnani khe norokni chubachu tamo tongnai? Chubachu. Bahai khe borok bono nwng help khainai? Tei bo ma khwlainai ta, bini je gumani abo chwng ma chubalainai ta. Tripura hasteni lukurok to nini chwrai Robaru Mister India 18 wngmani voting rok bo khlaijak kha. A voting o lukurok vote bo khlaikha. Aboni bisingo nwng lukurokni phaising tamo saklaina muchung? Beo hambai ma jano bai ang bwskango twi titi phaimani hambai ma jano bai da. Raja rokno bo je borokno bo jotono hambai. Ang bwskango twi tongwi phaimani. Finally, Mister India. अभी Mister International. 18 Rubaru Mister India ni top 20 contest o kwplai wngmani logi logi 18 Rubaru Mister India ni batailaimungo Charming Smile Subtitle Award mankha Tripura hasteni Mithun Debbarma. Bwskangni salo international level batailaimungo contest khlainani thangphirnai hinwi saka 18 Rubaru Mister India top 20 ni champion Mithun Debbarma. Actually, obo Mister India ni se, Rubaru hwnkhe borokni organization ni bumung se. So, ang first time Tripura ni wngwi, a jaga o first time Tripura ni contestant ang no 18 years wngkha bongni Rubaru Mister India ni. And ang a jaga thangwi chwng history khai mankha, aboni bai ang belai khe proud and ang o ani o trophy joto ani Tiprasa rokno and Tripura ni borok no ang dedicate khaio. Tabukni bwskangni goal bobo hai? Tabuk hwnkhe ani tai 2 months ni pore ang tabuk international thangwi ma thwngnai, tabuk hwnkhe ang India no represent ma khainai. After 2 months ni pore aboni bagwi ang teibo aswk ang work, aswk hard work khai, aswk jora khai, tabuk national level bai thwngkha, tabuk hwnkhe ani international ang ma thwngwi nai India no represent khaina bagwi. Aphuru hwnkhe ano bui India hwnwi se rihin sinai a jaga o. Saboni bai ang belai kheno happy and ang norok jotono no koina muchungo aphuru bo norok ano amtwi kheno support khai tongma hai kheno ani o next 2 months ni pore ani je international ni wngnai, ang international ni borok kwbangma countries, more than 30 countries ni bai ma thwngnai, aphuru bo norok amtwi kheno hamjagwi tongre, ang norokni hamjakmung nango tai surimung nango, aswk hambai. Puila buphuruni simi chengkha nini o uansukmung, o je step, bahai khe naharjak kha? Actually, ang Bo line twi nwng omo hai khe o jaga tini sogwi kha? Actually, ang o age chwraini simino Mister India o tang thanani muchungo, specially ang chini borok rokno chini o state no represent khaina muchungo, aboni bagwino ang agini simino prepare bo khaijak. Since ang gym join khaimani se ani fitness no sramna bagwi, Mister India o fit wng mana bagwi. And ang tabuk sana thangkhe ang je aswk khe kolom twi khiklaimani obo norok nugwi tongo ani yago. Ang bai belai kheno happy and ang bishes khlaiwi o Tripura ni wngwi first time chini borok wngwi select wngwi after atta clear round khaimani pore se chini o finalist o ang sogwi kha. Finalist o sogwimani pore a jaga kwbangma interviews round rok wngkha, expert rok tongo a jaga o, psychology doctor tongo, 20, 30 years ni a jaga o, tamni sanai judge rok aske nwng borokno nwng fake chingwi maya bongni bwskango, tambai hinkhe norok nini bwskango, bwskang uklok jotono se camera nwng kisa phano fake wngkhe no borok sai man thango. Hinkhe first round ni simino tabuk swk round jora final jora chwng agini simino chwng marks points count khe haijago o Mister India o. Hinkhe last o thangwi chini question answer rok taibo wngkha, jaga o stage o bo wngkha. And ang borok je naimani hai quality ani saka borok nukkhna, ani bagwi borok ano tabuk tini o Mister India Tourism World 2022 ano borok sramwi rikha. And ang kha khaio o tabuk Mister India Tourism World o bo ang o chini India no represent khai phuru bo ang amtwi kheno ang like taibo kaham khai manthok hwnwi, tabukni se taibo double kaham khai manthok hwnwi ang chaitoknai. Actually, o voting hinkhe only chwng total je finalist 36 jonani bisingo duijon borokno simi se chance rwo top 20 o direct thana bagwi. Hai phano unfortunately ang o voting twi thang maliya, Rajasthan ni chwla se voting highest mansi o. Hai phano o top 20 o tei 18 jon bo chance ko, like top 20 o tei jaga tongo, maknwi simi se voting twi thango. Hai phano ang ani points rok kaham wngmani bai, judge rok ano hamjakmani bai ang a jaga bo voting ni, like voting twi maya phano ang ani sak sakni tamni sanai phan bai tei norokni surimani bai ang a jaga bo kaham khe khai maka. Hai phano norok ano, ang voting twi a jaga habwi direct entry hab maya phano norok ano well wish khai tongmani oboni bagwi belai khe important, aboni bagwi ang belai kheno hambai norokno nam ma rwo. And ang bar bar no saka chini audience rokno bo norok vote rwna hwnkhe ani bumungo simi vote rwdi. Ang I maybe kwbangma audience no confuse wngwi buini buini jaga rogo bo vote rwlaikha, ani oro rwya khai. A jaga o kisa points rok kisa garbar wngkhana. Ani bai kok kwrwi, haiphano ang je dino chini semi finale dino, aphuru hwnkhe top 20 ni borok direct announce khai rwkha je direct entry manai rok duijon borok. Aphuru ang kisa nervous wngkha because ang uansugwi tongmani ang no top 20 o direct thanai a grand finale ni swkang ni. Haiphano ang bwkhao to chongjak no, direct entry twi thangmaya khe bo tamo ba tei 18 jon to borok tongo. A jaga ni bisingo le ani bumung rok kwlaiya hinwi, but finally ang ani a jaga 18 ni bisingo ani bumung tongo and tak nugwi mano norok abo ani yak trophy. Paithago Tiprasani bagwi to nwng kaisa kwchwng athukiri wngwi bumung swijagwi phaikha i Tripura hasteo. Obo hai khe next tai generation rokno nini obo hai lamao tei kuchugo kanani bagwi bobo hai tabukni generation rokno kobongmung tongnai nini bisingtwi? Actually, ang o Mister India o participate khaimani je chini youth rokno ang bongno inspired khaina bagwi, tamo bagwi hinkhe norok, sana thang ang belai khe sorry, tamo bagwi hinkhe chini o jagani takni youth rok onek drugs o kwlwkjak, and ang chini Tripura o kaisa na kami abo hinkhe kaisa youth rokni leadership kwrwi, ang borokni leadership wngnani bagwino, so that borok ano naiwi swrwngwi borok bo chini state ni bagwi, chini country ni bagwi swrwng manthung hwnwi, abono ani kaisa main target tongmani, ke borok ano nugwi, like, at least fully swrwng maya phano kisa masa maknwi phano ani taraf se kaham lama o phaikhe abono ani bagwi happy wngnai. Acha, nwng oro tourism world ni se manai twijak phiya khwnamani ba khoboro khwnakha nwng kaisa mwnwi thini bo naithok hwnwi khwnamani. Abo hwnkhe Charming Smile, abo hwnkhe subtitle award, a subtitle award to bo ang mankha, abo khe Charming Smile, aboni bagwi bo ang happy wngjak, abo bai baksa baksa abo khe ang kariliya trophy hwnkhe bisingo tong. Bo ma hai khe mwnai aro prize mankha mwnai phunuk di kisa. Maybe borok ani o tamo mwkhang, tamo o dimple no nugwi phano borok hamjak khna, aboni bagwi ang uansugo, aboni bagwi no borok ano Charming Smile rwkhna hwnwi. Okay, bye. Bwskangni salo hakotor tei hayung beremni batailaimungo bo kwplai wngwi phaiwi hasteni boromno kuchugo tisathun Mithun Debbarma, abo hai hwnwi bo bini bagwi surimung narwk laikha hasteni joto lukurok. Back, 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 back. Back, usuli, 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 dam lo. Usuli, usuli. Aste, aste, aste. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chini Khorang. গ্রাম শহরের অলি গলি, সবার মুখে একই বুলি। গ্রাম শহরের অলি গলি, সবার মুখে একই বুলি। পৌঁছে দিতে উন্নয়ন সবার ঘরে প্রশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন।